Kangen Jali. Om Swastiastu. Par Ardha Kumara. Sehat, cerdas, ceria. Par Ardha Kumara. Yes, yes, yes. Ardha Kumara. Oke, oke, jas. Iko sira raksasa Belanda ngetut padumayan mémén Timun Mas. Waduh. Mémé titiang kenyah, Rajang Raksasa. Ampura, mémé. Nah, begitu. Niangu ngelawan raksasa. Ada bekal mémé tuangon. Suwireh mémé ni déwa. Inggih, ring panumaya, pangurungan mangkin amah biru. Wah, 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 wah. Eh, raksasa pangandikan, niangun sarwa bebatuan minakadi Sarwa Agung, Sarwa Taru mentik malangin ipun di raksasa. Wénten taru bingin, wénten taru canging, wénten taru bungut. Miwah pun-punan sami tiosan. Wah, wah, wah. Déwara puan-punan. Adi rasa betuan. Si Nira sing takut. Wah, tulung, mémé, tulung. Lepas si raksasa, mémé. Wah, né jani. Jauh kakamon minakadi. Oh, sarwa. Tumbuh-tumbuh ati. Ada tiang pedung, ada tiang tali, tiang ampel, miwah tiang gading, tiang apa sehat, tusuk jadi raksasa. Jerih, sing jerih. Ada tulung mémé, sing nyidang sing angon tiang mémé. Wah, pejuang kesaktian itu bermas. Nah, yang sengaja sapunika, ada ben apa sing senjata di luhur nih. Iya, bumi menadi segara. Wih. Ampun yang teguh. Adi, aduh. Wih, aduh, pak, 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 pak. Adi, adi gedé, gedé, ya, ya, aduh. Wih, jani bungaten. Wih, sing mati. Wih, pecah, pecah, raksasa, pecah, pecah, pecah. Iya, dina raksasa mati. Sakadi asapunika, lilin-lilin alit-alit saking PAUD Arta Kumara, kirang langkung titiang nglungsur sugeng nirina sinampura, sineb titiang parama santi. Om Santi, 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 Om. Ya, kepada PAUD Arta Kumara akan bersiap-siap menuju ke finish. Sekali lagi berikan tepuk tangan yang meriah kepada PAUD Arta Kumara. PAUD Arta Kumara akan bersiap menuju ke finish. Kontingen berikut masih